Önümüzdeki ders her öğrenci verilen konu dahilinde tek başına ya da grup çalışması olarak küçük bir yapının projesini üretecek arkadaşlar. İtirazı olan? Hocam, gruba girmeyip tek başına tasarım yapanlara daha yüksek puan verilecek mi? Hayır. Ama yalnızlıklarını paylaşması için birer oyuncak ayı hediye edilebilir kendilerine. Arkadaşlar, bu çalışmayı ekip ruhunu geliştirmek amacıyla yapıyoruz esasen. Herkes kendi meşrebince birer arkadaşıyla paslaşırsa daha hayırlı olur. Ömer, projeyi birlikte yapabiliriz istersen. Bakarız bir hoca söylesin. Projenin konusu yazlık ev gibi basit bir binanın tasarımıyla ilgili olacak. Ders saatlerinde stüdyoda olacağız. Çalışmaya evlerinizde devam edeceksiniz. Evet. Eğer başka sorusu olan yoksa... Ömer ne oldu? Çok mu sıkıştın? Hocam acil çıkmam lazım izin verirseniz. Bu kadar acilse çıkabilirsin tabii. Kimse altını ıslattığını görmek istemez. Sağ olun hocam. Ömer nereye gidiyorsun? Sonra anlatalım. Yetişmem lazım. Hep merak eder ya insan. Evleneceğim kız şimdi nerededir, nasıldır? Ona nerede, nasıl rastlayacağım falan. Beni böyle O kız bu kız işte. seveceksen, Bu koşuşta ona doğru bir koşuş. göreceksen, İyi bakın. beni böyle seveceksen, olduğum gibi göreceksen, girme ömrüme. Bavulu patlayan kız. Bu o çocuk. Yardımsever. Sakin olsun. Selam. Bavulu sağlam almışsın bu sefer. Nasıl? Sabah yetişebildin mi bari derse? Bunu sormak için mi koşmuş buraya kadar? Niye ki? Ya doğrusunu istersen ben sana görünmek istedim. Sabah aynı okulda olduğumuza inanmamış gibiydin de. Şapşal mı bu ya? Yoksa benimle kafam buluyor acaba? Ha inandım şimdi. Ne olacak? Biraz vaktin varsa konuşabilir miyiz? Sabah ben senin fotoğrafını çektim. Şimdi yarışma için benim fotoğraf seçmem... Sen benim fotoğrafımı mı çektin? Anam manyak çıktı. Evet yani öylesine. Sen bana sordun mu fotoğrafımı çekerken? Niye çekiyorsun sen benim fotoğrafımı? Benle onu konuşmak için şimdi. Hayır ben bir şey konuşmak için değil. Hayır değil. Sileceksin o fotoğrafı. Sileceksin ya ben şikayet ederim seni. Nerede makinen? Nerede? Şeyde sınıfta. Sınıf nerede? Mimarlık 2. sınıf. İyi ya niye duruyorsun burada gidip silsene fotoğrafı. Silemem, filme çektim. Neyin filmini? Filme de mi çektin beni? Ne yapıyorsun ki sen? Film dediğim öyle film değil. Benim makine ana... O bir dakika dur. Az dur orada çimen göz. Bak seni uyarıyorum. Eğer ki ben o fotoğrafları internette böyle saçma sapan yerlerde görürsem. Eğer ki onları silmediğini anlarsam o makineyi alırsın kafanı parçalarım. Duydun mu beni? Ne yapıyorsun sen ya? Fotoğraf çekmiş. Harbiden bizimki bunun için mi böyle fırladı gitti ya? Fotoğraf aşkına yaptığı şeylere bak. Ya rezil ediyor kendini. Hayır kız da bir şeye benzese bari. Bir dakika. Sabah fotoğrafını çektiği kız değil mi abi o? Hı, o. Niye ki? Abi olay fotoğraf olayı değil. Ben sana söyleyeyim. Bizim bir kız abayı yaktı. Hakaret mi ediyorsun, espri mi yapıyorsun anlayamadım Nezihciğim. AVM'ye gidiyoruz. Geliyor musun müdür? Yok abi ben okulda kalacağım. Okulda mı? Giy şunu. Biraz karanlık odada çalışmam lazım. Siz eğlenmenize bakın. Akşam görüşürüz. Bay bay. Dikkat et kendine.